Dam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa khuapi pana kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lia Mary Nuam Boih hi. Tuni May kha ni 7, 2021, Laithai Friday nitak kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiang, leitung kimawlna thuthakte, mopawi lungdampihna le dahpihna cih teng a kihel kalkhat sung thupiang tuamtuam thulu 30 kihel ding hi. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV thapiakna le panpihna hong piakhia teng khatna, Tulsa khuapi bulphuh SDA pawlpi khat ahi Myanmar Adventist Fellowship, MAF pawlpi pan pawlpi nupi teng hanciamna tawh dollar 100. Nihna, Zogam Gelmual khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Thang Lam Hau te innkuanin dollar 100. Thumna, Zogam Tuimang khuami US gam Washington State Seattle khuapi a teng Pa Nin Khan Thang le Nu Niang Lawh Nuam te innkuanin dollar 100. Lina, Zogam Tuithang khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Tang Jacob Thawn in dollar 50 cih bangin ong piakhia uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. Piakkhiatna khempeuh i biak Pasian in a zah 100 dongin ong thukkik tek ta hen. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool zanlam nasem ding mi 32 kideih peh, naitha dollar 15, nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding a munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Inn zuak inn lei nuamte ading thumanpha. US gam Zomite i lomten penna khuapite lakah khat ahi Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Zomi nu le pa u le naute sungah inn lei nuam le inn zuak kik nuam na om uh leh kamphen kisam loin inn zuak inn lei theihna laisen kumpi tung pan phalna kiciantakin 2015 kumin a ngah le kum 6 experience a nei khin, hih lam sang kiva le a siam mahmah le deihsakna tawh a thuah Pu Andrew Mung tawh thu na kiza le uh cin, aman a kipat pan a tawp dong hong huh hong panpih lian dingin a mansa in om den hi. Kizop nading phone number 270-938-4991 le email amung@kw.com le Zoom address 1550 Western Street, Bowling Green, KY 42104. Office phone number 270-782-1881, fax 270-782-3260 tawh thu kiza in kihopih theih den ding hi. Bowling Green khuapi sunga teng Zomi a kuamah peuh in thapia in i zuatciat nading ZNTV panin kong hanthawn uh hi. Zomi FC in champion ngah. Thupuak Michael Vumpi, Indianapolis. US gam Indiana State, Indianapolis khuapi a a beisa May kha ni 1 pan ni 2 ni a kibawl 2021 Indy Spring Soccer Tournament ah Zomi FC in siam le a hat pen khatna champion ong ngah uh cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Hih tournament pen Indiana State bulphuh sanggam Chin lamte makaihna tawh kum simin a kibawl den khat ahi hi. Hih kimawlna ah Kawlgam mi a diakin Chin State pan a pai minam tuamtuam kihelin team 12 a kidem uh ahi hi. A beisa kumte ah club min tuamtuam tawh Zomite kihel zelin tukum ciangin Zomi FC min tawh i kihel cilna hi a, hih ci banga hamsatna tampi kawmkalah Zomi FC te teamwork neihna kipumkhatna hangin champion ngah zo i hih manin Zomite lungdamin ki-angtang mahmah hi. Tukum 2021 Indy Spring Soccer Tournament ah champion Zomi FC pan pahtawina ngah teng khatna Tulsa khuapi pan Nau Khup in goal tam khum pen top scorer, Columbus pan Piangpi in mai kah siam pen best forward, Tulsa pan Mangno in a lai kimawl siam pen best midfielder, Columbus pan Kimpu in kimawl siam pen best player cih bangin pahtawina tuamtuam ong ngah uh hi. Tua banah medal tuamtuam, champion silpi le pahtawina sumtang zong ong ngah lai uh hi. Hih ci banga Zomi min ong tawisang i khangno teng ZNTV panin zahtakna lianpi i pia hi. Zogam thuthang. Tedim ah dahpihna kinei. Tedim ah beisa April 27 ni-in galkapte kaplupna a thuak Tang Thang Muan Lian kum 22 hong nusiatna hangin Tedim khuapi Sakollam veng Kamhau Hall ah May kha ni 2 nitak nai 2 hun pawlin khangno 50 valin puanvom silhin dahpihna hun zangkhawm uh hi. Hih dahpihna hun sungah lasakna, thungetna le Tang Thang Muan Lian zahtak piakna minit 3 sung dai dide in omna tawh dahpihna hun thupi takin Tedim khangnote in zang thei cih thu kiza hi. Hakha ah mipi le galkapte kido. Hakha tualsuak mi Chinland Defense Force, CDF in May kha ni 2 ni-in na mat uh mi 60te nitak nai 4 ciang ngakin na khah kei uh leh hong kap ding hi ung ci-in theihsakna nei khol uh hi. Hakha tualsuak galkap CDF te ngetna galkapte in awlmawh lo ahih manin CDF in May kha ni 2 nitak nai 6 le minit 45 pawlin kap uh a, galkap li si-in 10 val liam uh hi. May kha ni 4 ni nitak nai 8 le lang pawlin Hakha khuasung Enwah beng gei-ah CDF le galkapte kikap uh a, galkapte khat si-in mipi lam galkap CDF te a si le a liam kuamah om lo uh hi. Hakha tualsuak galkap kipawlna CDF in a genna ah galkap tapongte tawh kikapna li vei sungah galkap tapongte mi kua si hi ci-in gen uh hi. ZCS Aizawl in huhna pia. Thupuak Pu Mamang Patrick, Aizawl. Mizoram Aizawl khuapi bulphuh Zomite minam kipawlkhopna Zomi Innkuan Aizawl kipawlna sungah a mengkhia department khat ahi Zomi Cultural Society Joint Committee in Kawlgam buaina hanga cimawh dongtuak a om Zomite panpih zawh nading lunggulhna tawh Aizawl khuapi a om Zomite inn kimah pai-in huhna sum kaihkhopna nei uh a, amau kiphal zah ciat hong piakte uh ZCS JC Aizawl in a nuai-a bangin zekkhia uh hi. NGO for Democratic of Myanmar ah RS 50,000. Nihna, Aizawl khuapi ah galtai a ong pai Zomite ading antang bag 2, alu kg 56, aksa kg 10, dal besan bag 1, tuisiang case 2, banah Tedim khuapi ah ciat teng 10, Tahan le Kawlpi Zomi kipawlnate kiangah teng 5 tuak cih bangin khak kawikawi uh hi. Hih banga Zomi dongtuakte panpih zawh nadinga vai ong hawmkhia makaite le kiphaltaka hong kipiakhia khempeuh ZNTV panin zahtakna lianpi kong pia uh hi. Hakha University ah kuamah kah lo. Galkap tapong in May kha ni 5 ni-in Kawlgam bup a om University le Hakha University College te a kihon hang sang naupang kuamah sang kah lo ci uh hi. Tuni sang kah kuamah om nai kei ci-in Deputy Professor Dr. Lian Za Khup in gen hi. Galkap tapong lam pan MA final year te le qualify sang naupangte kah dingin vaihawm uh hi. Kawlpi le Gangaw kikal kikapna piang. Sagaing gamkhen Kawlpi le Gangaw kikal ah galkap tapongte le mipite nasiatakin kikapna piangin May kha ni 3 ni nitak nai 5 pawlin Kawlpi leitaw lam pan tai 33 a gamlatna Setaw khua gei ah Kawlpi pan hong pai galkap tapongte le tualsung galkapte nasiatakin kikap uh hi. Kikap hun nai 3 sung sawtin nitak nai 8 hun ciangin galkap tapongte Kawlpi lam zuanin ciah kik uh hi. Mipi lam pan nih kimanin cycle giat laksak uh hi. Galkap tapong lam pan mi li thauin kha a nih si hi. Tamu ah hausa zum kikap nih si. Sagaing gamkhen Tamu gamhuam Wuito khua ah a beisa May kha ni 3 ni-in galkapte molhtum a zat hausapa inn thau tawh kikap a, a tanu le a tunu si hi. Hausapa le a zi nasiatakin liam uh a, Kawlpi zato ah kipuak hi. Wuito khua pen Kawlpi le Tamu kikal a om khua khat ahi hi. Nung deuh sungin hausapa in galkapte sam a, khuasungah galkapte in thau zong ahih manin tualsung mite lau in galtai mang uh hi. Kawlgam thuthang, mipi a kem a dal ding galkap kiphuankhia ta. NUG kumpi in 2020 kum mipi hong piak thuneihna siksanin mipi a kem a dal ding galkap kipawlna People Defence Force, PDF kiphuan hi ci-in May kha ni 5 ni-in Union Prime Minister in tangko uh hi. Kumpi thuneihna bulphuh in mipite inn le lo a susia, mipite a that galkapte ngongtat gitlohnate a do kik dingin mipi a kem a dal dingin galkap kiphuan ahi hi. Hih mipi a kem a dal ding galkap kipawlna PDF pen federal galkap kipawlna hong pian masiah a kizang ding hi ci-in NUG kumpi in tangko hi. Salawng zangte thong kum 1 kia thei ding ci-in tangko. Kawlgam ah galkap tapong in MRTV le Myawaddy TV channel lo siah salawng khempeuh na zat vua le thong kum 1 le Kawlgam sum teng 5 liau ding hi ci-in galkap tapong in May kha ni 4 ni-in tangko uh hi. Galkap tapongte genna ah gamvai mipi so semsem nadingin a holh tuah mite panpihnate kikhah ahih manin hih thukhun a bawl uh ahi hi. Kawlgam ah mipi nei PSI Skynet, Tata Sky cih salawngte bekah thuthak tangkona a hun zui-in kipulak ahih manin hih thukhun tawh galkap tapong in mipite lauthawng theih nading thukhun a bawl uh ahi hi. Thailand ah mipite le galkapte kido. Magway gamkhen Thailand gamhuam Thanpen Kong khua ah galkap tapongte le mipite kido uh a, galkap tapong lam pan mi li si-in mipi lam pan mi thum in sih lawh uh hi. Thailand khuapi sungah om pilsinna zum ah May kha ni 3 ni-in zingsang nai 7 pawlin khutbawl maipuak khapna tawh kisai Thailand pan tai 15 a gamlatna Thanpen Kong khua ah palik le galkapte in zong dingin a kithawithawi laitakin kidona a piang ahi hi. Hih vai tawh kisai galkap media ah mipite cycle guk zothau nih simang hi. Galkap thum liamin a si kuamah om lo hi ci-in khemna vive tawh tangko uh hi. Galkap tapongte gitlohnate ICC ah gawt theih nading International Crime Court, ICC lampi a tun ciang mi mawhte bek hi nawn loin khialhna bawlte suak kai ding uh hi. Gam tuamtuamte tawh khut kilenin mapang khawm hi ung. Tulaitak UNSC khutnuai a om Kawlgam vai suakta taka a kancian kipawlna IIMM tawh semkhawm ung. 2011 kum a kipan Kawl galkapte mawhna le khialhna thukhun palsatna khempeuh IIMM in encianin sitkik ding hi ung. February ni 1 ni pan May kha ni 3 ni dong galkap tapongte thah mi 766, a mat mi 3614 bang pha hi ci-in AAPP in ciamteh hi. Vanleng lam galkap 80 val tai. Kawlgam ah a beisa March kha a kipan May kha ni 3 ni ciang vanleng lam galkap siam a taisim mi 80 bang om ta hi ci-in CDM a kihel galkap bawk thum khat in gen hi. Meiktila, Magway, Tada-U, Nansan, Myitkyina, Pateng, Minggaladong le Tawngu vanleng zum a semte mi 80 val bang taimang ci uh hi. A taisim CDM lut vanleng lam galkap khat in a genna ah galkapte in galkap nasep mah sem leh hoih hi. Ei nasep loh ding tengah i sep ciang a om thei lo a a tai hing ci-in pulak hi. Ko vanleng lam galkapte zat ding vanleng a lui vive kizang hi mah taleh Min Aung Hlaing in a thak sitset vanleng khat zang hi ci-in vanleng galkap khat in gen hi. Kawlgam ah van man khang tektek. Galkapte in ukna buluh khit zawh Kawlgam ah nasep nei lo mi tam tektek hi. Van man khang tektek lai ahih manin nek le dawn a ding mi tampi in haksatna tuak uh hi. February ni 1 ni zawh ukna buluh galkapte hangin Kawlgam sum manphatna kia tektek hi. Van man a ni a ni in khangin sum ngahna sum lut cih thadah an ngawl loh nading ciang bek kihanciam hita ci-in Yangon Laitaya khuapi a teng inn nupi khat in gen hi. Nisim muhtawm nektawm zongte ading haksatna lianpen hi. Nasep tampi kidinkhawl hi. Internet lai khempeuh kikhak ahih manin gam sung sumbawlna khempeuh awk zosak hi. Hong tung ding 2022 kum ciang Kawlgam mite a lang bang zawn cihtakin kizawng ta ding hi ci uh hi. World Bank in a genna ah Kawlgam in 2021 kum sung sumbawlna lam 10% kiam ding ci-in UNDP in pulak hi. NUG bek kumpi a ciapteh nading ngetna nei. Kawlgam kumpi ding NUG bek kumpi a ciapteh nading US a om Kawlgam kumpi neih budget billion khatte Kawlgam mipite zat ding UN Kawlgam palai U Kyaw Moe Tun in US Lower House ah ngetna nei hi. March ni 4 ni US Lower House gamdang vaisai committee tawh video conference neihna ah UN Kawlgam palai U Kyaw Moe Tun in Kawlgam vai nai 3 sung sawt in pulakna ah US Lower House MP te tawh lunglut takin kikum uh hi. U Kyaw Moe Tun in Kawlgam vai a thusunna ah Myawaddy Bank, gamdang sumbawlna bank, Inwa Bank, MFTB te zong gawt in khaktan ding hi. Galkap bute bank account khempeuh zong khaktan huai hi. Galkap tawh kibawl a sumbawlna khempeuh suktat ding kisam hi. Mipite deih NUG kumpite Kawlgam kumpi in hong ciaptehsak un ci-in U Kyaw Moe Tun in pulakna nei hi. Gambuk pilsinna zum pawlkhat ah bom puak kham. Kawlgam pilsinna zumte ah sang hon ding galkap tapong in a hanciam laitak pilsinna zum pawlkhatte ah bom puak kham hi. Yangon, Mawlamyine, Myanlaipuai, Kawlpi, Tamu khuapi pilsinna zumte ah bom puak kham hi. May kha ni 3 ni-in sangsiate nasep lut kik un, a lut kik lote kha nih ai kha sum thohsakte kiloh kiksak ding hi. Tua bek tham loin pohmah 505 miansawng tawh thu hong kibawl ding hi ci-in pilsinna zum phungpi lam pan vauna nei uh hi. Mawlamyine ah pilsinna zum bom puahkhapna hangin night duty khat nasia takin liam hi. Tua lo Yangon, Myaing, Laipuai, Kawlpi, Tamu khuapite ah bom puahkhapna hangin a si a liam kuamah om lo ci uh hi. Kawlgam ah Tylenol tampi sum. 2014 kum a kipan Kawlgam ah hong lut Norway gam nei Tylenol company nasepna tampi kisum hi ci-in Tylenol company in pulak hi. Gamsung buai luatna hangin Tylenol nasepna kha li ai a met kiamsukin share man zong tampi kiam hi. Tukum kha li sung Tylenol phone line zang million 20 khang hi. Tuni ciang Kawlgam ah Tylenol zang mi million 18.2 bang pha hi. March 15 ni a kipan galkap tapong in mobile internet khak ding thupia ahih manin Telenor phone line zang mi a lang bang kiam zo hi. Europe gam le Asia gam kua ah Telenor company in na sem uh hi. Kawlgam bup ah Telenor SIM card zang million 87 bang pha hi ci-in Telenor company in gen hi. KNU le galkap kidona ah 194 si, 200 val liam. A beisa March 27 ni pan May kha ni 5 ni dong kha khat val KNU le galkap tapongte kidona ah galkap ulian pawlkhat a kihel galkap tapong mi 194 si in 220 val liam uh hi ci-in KNU in tangko uh hi. KNU kepna leitang sungah galkap tapong in galvanleng 27 vei lengin bom 47 vei khia uh hi. Hih bom khiatna hangin Kayin tualsung mi 44 si in 28 liam uh hi. Inn 20 le sanginn nih kisiamang hi. Kayin tualsung mite kiangah galkap tapong in Kawlgam sum teng 50, inn neih mawtaw khat, antang ip 20 le a dang nek theih tuamtuamte zawhthawh thu tawh mipite kiang pan sut uh hi. Galkap tapong in amau khutnuai-a om BGF gamgi Cing galkap 500 val tawh thala kikin KNU te nasiatakin do kik sawm uh hi. Hih thu hangin Kayin tualsung mite patau mahmah ci uh hi. Pegu ah thau koihna puakkham. Pegu gamkhen Tazawadi khuapi a om Tatmah 66 khutnuai Khalaya 35 galkap len sunga om thau koihna gudawngpi khat a beisa April 29 ni-in puakkhamin kangtum hi. Thau koihna cih pen galkap khempeuh i lut theihna hi lo hi. A tuam a a cing a kepbit galkap a kiseh ahi hi. Amau sung pan amau le amau hi ding hi. Galkap len sungah a pualam mi kuamah lut thei lo hi ci-in tualsung mite khatin gen hi. Hih thau koihna gudawng puahkhapna hangin bangzah supna om cih galkap lam pan genkhiatna om lo hi. Letpatan khuapi pan meiphelh mawtaw khempeuh Tazawadi lamah nawhtai mahmah hi ci-in tualsung mite khatin gen hi. Leitung thuthang. Colombia lungphona hangin 19 si, 800 val liam. Colombia ah gamsung kumpite in siahdonna vai tawh kisai-in ni nga sung mipi le galkapte kidona hangin mi 19 si-in 800 val liam uh hi. A beisa April 28 ni lungphona hangin mipi 18 le palik khat si-in mipi 846 liam uh hi. Kumpi in tualsung mi 431 man uh hi. Coronavirus hangin kialtun laitak siahpiak dan laih leng i gam hong zawngsak semsem ding hi ci-in lungphona nei mipite in tangko uh hi. Colombia President Ivan Duque Marquez in lungphona neite pen gamsung a nawngkaisakte hi ci-in pulak hi. Egypt in galvanleng 30 lei. Egypt in gam ading a kisapna dungzui-in France gam a om Dassault Aviation Company pan vanleng 30 kivaikhak hi ci-in Egypt galkap zum in pulak hi. Hih galvanleng 30 a leite uh kum 10 sung loh kik ding ci-in May kha ni 3 in Egypt galkap zum in pulak hi. A sum in US dollar 4.8 billion bei ding ci uh hi. Egypt in Saudi Arabia le India khit ciang leitungah a lianpen thumna galvanleng lei zo khat hi ci-in kigen hi. US, France, Germany, Russia gamte pan Egypt in galvanleng lei ziahziah den uh hi. India ah siavuan thum kiman. India gam Pune's Pimpri Chinchwad zato a kilak cina mi khat kiangah May kha ni 3 ni-in summuang ngetluatna hangin India gamah siavuan thum kiman hi. India gamah COVID-19 hual thumna khauhtakin kilawh ziahziah a, zato khempeuh ah cinate dimmangin ta nawn lo uh hi. Cina tamlua lupna mun kituhna hangin siavuan thum in cina mite lupna khat ciang rupee teng 1, Kawlgam sum teng 18 ngen ahih manin palikte in manpah uh hi. COVID-19 natna tawh India ah ni khat in a si mi 2624 bang pha hi. Hanah kita nawn lo ahih manin hamhal bangin haltum ziauziau ta uh hi. Thailand gamgi kepbitna khauh semsem. Thailand gam tawh a kikamgik Kawlgam pan a honhonin a guklut tam semsem ahih manin palik le galkapte in khauhtakin gamgi na kem bit un ci-in Thailand Home Affairs zumin pulak hi. Kawlgam le Thailand gamgi Kanchanaburi State sungah a honhonin a guklut Kawlgam mite honkhat kiman hi. Tua khit zawh Thailand gamgi lam khauhtakin kepbit zawh nading Thailand kumpi in hanthawn uh hi. Kawlgam, Laos, Cambodia, Malaysia gamte ah limtakin encikin man un ci-in Thailand kumpi in vaikhak uh hi. Tulaitak Kawlgam mi a guklut mi 300 val man uh hi. Thailand kumpi in gamgi upadi thukhun thak khat bawl uh hi. Kawlgam lam gamgi pan Thailand gamgi kilometer 10 huam sungah a kimante Kawlgam ciahsak kik ding. Thailand gam sung kilometer 10 huam sunga tungteng gamgi palik sinna sangah kikem photin COVID-19 nei maw nei lo cih kisit masa phot ding hi. Thailand ah COVID-19 natna kilawh mi 71,000 val pha ta hi. COVID-19 hangin a si mi 276 pha ta hi ci-in kitangko hi. US in dongtuaka haksa mite a zah li in sang ding. USA in kumsima dongtuak haksa mite a lakzelna tawh kisai-in tu kum ciangin a zah li in sang ding ci-in President Joe Biden in May kha ni 3 ni-in tangko hi. President Donald Trump hun lai-in dongtuak a haksa mi 15,000 ciang san ding ciapteh hi mah leh tu kum a kipan dongtuak a haksa mi 125,000 ciang san ding tangko hi. President Biden khensatna democracy deih mipite a tamzaw in muak uh a, Republican MP pawlkhat in gam kepbitna ding le mipite cidamna lam nak sukkhak mahmah ding hi ci-in diksak lohna pulak uh hi. British le US in gen galkap ukna puluhna Kawlgam ah democracy lampi tawnin a tunkik theih nading nakpi takin thupi hi ci-in US gamdang vaisai ulian Antony Blinken le British gamdang vaisai ulian Dominic Raab te in pulak uh hi. British gam London khuapi ah G7 gamdang uliante meeting kipat ma-in US le British gamdang vaisai uliante gel kimuhkhopna ah hih bangin a tangko uh ahi hi. US gamdang vaisai ulian Blinken in Kawlgam democracy lampi a tot kik zawh nading le a mat mite a khah kik ding bel lo a kisap mah bangin Asian khensatnate zong nakpi in thupi hi ci-in pulak hi. British gamdang vaisai ulian Raab in zong Kawlgam democracy lampi a tun kik zawh nading le tu laitaka piang ngongtat gitlohnate a ven ding kisam hi. Kawlgam vai-ah Asian bek hi loin South Korea, India le Australia gamte tawh kiholim theih nading British in ka hanciam laitak uh hi ci-in pulak hi. G7 meeting ah US in hanthawn. Gam khempeuh in galkap tapongte tawsawn un ci-in London khuapi ah a kibawl G7 meeting ah US in hanthotna nei hi. G7 kipawlna in Kawlgam sungah ukna buluh galkapte ngongtatna mawhsak uh hi. Galkap tapong in democracy lampi a totkik nading hanthawn uh hi. Kawl galkapte tawh sumbawl kizopna khempeuh encian kik un ci-in hanthawn uh hi. Hih thu hangin Australia in Kawl galkapte tawh kinaihuai mi 22te sumbawlna gawt dingin encian ta uh hi. Australia gama teng Kawlgam galkap tapongte innkuanpih teng zong visa piak loh ding Kawlgam mipiten ngetna nei uh hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Numei tukbeng thuthak, UEFA Women Champion League 2021. A beisa May kha ni 2, 2021 ni-in UEFA Champion League numei semi-final leg 2 of 2 ah Barcelona FC le PSG te nasia takin kimawl uh a, Barcelona FC in 2-1 tawh zo uh hi. May kha ni 2, 2021 ni mahin Chelsea FC Women le Bayern Munich FC Women te semi-final leg 2 of 2 mah nasia takin kimawl uh a, Chelsea FC in 4-1 tawh zo uh hi. Hong tung ding May kha 16, 2021 ni-in UEFA Women Champion League 2021 final match ah Chelsea FC le Barcelona FC te nasia takin kimawl ding uh hi. Kimawlna mun ahih leh Gamla Ullevi tualpi Göteborg, Sweden gam hi a, USA Central Time nitak nai 2 tawh kituakin kisui ding uh hi. Tennis thuthakte. Numei le pasal kihel tennis kidemna a beisa April 27, 2021 pan Madrid khuapi Spain gamah nasia takin kimawl ziahziah uh a, tu-in a kim khat sang tamzaw kizo ta hi. May kha ni 9, 2021 ni-in mansiang ta ding hi. Pasal tukpeng thuthakte. UEFA Champion League second semi-final a beisa May kha ni 4, 2021 ni-in Man City FC inntekna ah PSG FC tawh nasia takin kimawl uh a, inntek team in 2-0 tawh zo uh hi. May kha ni 5, 2021 ni-in Chelsea FC inntekna ah UEFA Champion League second semi-final mah ah Real Madrid FC tawh nasia takin kisui uh a, inntek FC in 2-0 tawh zo uh hi. UEFA Champion League 2021 final match ahih leh hong tung ding May kha 29, 2021 ni-in Chelsea FC le Man City FC Atatürk Olympic Stadium, Istanbul, Turkey ah nasia takin kimawl ding uh cih gelkholhsa hi-in a hun a nai lian ding kitangko nai lo hi. Mopawi lungdampihna. Zogam Thalmual khuami US gam Kentucky State Louisville khuapi a teng Pa Zin Za Dal le Nu Nian Za Ngaite tapa Tang Khai Ngaih Lian, Lianpi le Zogam Tuitangzang khuami US gam Kentucky State Louisville khuapi a teng Pa Tuan Za Lam le Nu Zen Lam Cingte tanu Lia Don Khawl Mang, Mangnute Pasian gawmna le nu le pate thukimpihna, amau ki-itna tawh a beisa May kha ni 1, 2021 ni-in Louisville khuapi a om Bethel Zomi Christian Church, BZCC biakinn ah Reverend Doctor Pau Khan Khai, Sia Pau Khai in siangtho kitenna nopci le thupi takin neihsak khinta cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna i puak hi. A neih lai masuan khempeuh uh i biak Pasian in a thupha namcin ong piaksak ta hen. Pi Ning Khan Thang ong nusiat dahpihna. Zogam Phaiza khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pi Ning Khan Thang kum 71, hat zaw beh in i lamet loh laitak a beisa April 23, 2021 ni-in ong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Pi Ning pen Nashville khuapi bulphuh Zomi Pentecostal Church, ZPC pawlpi kem sia a sem laitak Reverend Michael le Tulsa khuapi bulphuh Tulsa United Pentecostal Church, TUPC pawlpi kem sia a sem laitak Reverend Suan Go Cin, Sia Cin Note pianpih laizom a upi nu uh ahi hi. Pi Ning luanghawm zong a beisa May kha ni 4, 2021 ni-in Tulsa United Pentecostal pawlpite makaihna tawh a nunung pen hun bawlna Reverend Doctor Suan Za Khup in ong nei a, lei-ah apna pen Reverend Suan Go Cin, Sia Cin No makaihna tawh vuina kinei hi. Ama ong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng a khuangai, a tuah a ta, pianpih laizom, tanau meltheih khempeuh i biak Jesu Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong piaksak ta hen. Lungdam, tuni ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha ong pia, ong panpih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciatah i biak Pasian in ong kembit ciat henla, i lunggulhna om bangin CDM movement lawhcing ngiat ta hen. Kei ka min Lia Mary Nundeih hi.